Babaisa phasing chuak phekjak tei babaisa khe bike doi chalokjak. Abo baino langma kwmanani nangkha khoroksa chakrani. O uanamasingcha patimung patikha Belonia thanani bising khopjaknai Jorjori amchaio. Patimungo saimankha Bhanu Sen mungwi umor 65 umorni bini nok Belonia Dokhin Mirzapur Mess Factory amchaio. Bo salbrumni haino sanja jorao bini noksa nogari rokni aro dud tunwi Jagatpuro thwijak Sudip Biswasni bihik eba bini buprangjwkni Rina Biswas bai malaina thangmani. O thangmani lamaono o kotor deramung babaisa phasingtwi phaijak Pulsar bike, je Pulsar ni number TAR 08 B 8976, phan khe thutai rwphaio ukloktwi Bhanu Senni bicycle o. Bike bai thutai rwjakma logi logino bicycle ni kwlai thango Bhanu Sen. Bike kajak ni mung Rahul Mojumdar. Beloniani Ratanpuro bini nok. Rahul Mojumdar Puangbari RD block o bahaino program assistant ni sebuk khlai tongo. Rahul Mojumdar ni kokno rwgwi Bhanu Sen lamani yagra side ni yaksi side o achomsa thangma joraono bo yak narwkmaya wngwi thutai rwo Bhanu Sen ni cycle o tai kwlai thango kwrwino. Kwlai thangmani joraono langma chokha bisi 65 umorni Bhanu Sen. O patimung ni ulono koktwma rohorjakkha Belonia Fire Service habanogo, aroni dati dodro thangwi Jorjori amchaini simi tubui phaio Bhanu Sen no Belonia hospital o. Ulo aro barja manjak saknaini rok thwikha hwnwi saklai rwo. Bini kwthwi khwna postmortem khaimani yagulono nukhungni yago yapharwi rohorjaknai. Yang tei babaisa phasing police rok o borok thutainai bike tai chalokjak Rahul Mojumdar no romwi marwkha. Bisingtwi koktwma saimankha Rahul Mojumdar belai khe chuak kephek khe nwngwi bike chalogwi tongmani bagwino o patimung patio hwnwi. Thwinaini nukhungni bwkhaktwi Rahul Mojumdar ni mungwi case bo khlaijak kha hwnwi koktwma. Tabuk sak jora je wngwi tongmani kerong raida rwgwi thikno, phiyaba aboni yagulono taisa chengo kubuni thwngmung. O borok bwtharnai Rahul Mojumdar no police narwgwi dorba nogo rohoro. Bini mungwi case bo wngo. Phiyaba kaisa mokol bai nukjakya pher bai Rahul Mojumdar ni mungwi bini department kaisabo kerongni raidatwi yapri romliya. Koktwma saimankha tabuk borok salailaimani bisingtwi o patimungno pairinani bagwi samung khlailai tonglaio hwnwi. Abo bai chini koktwma nokni mungsa jwngjal kwrwi. Phiyaba swngmung wngkha, Puangbari RD block o program assistant post o sebuk khlai tongnai thanao romjagwi tongkha, kasujagwi tongkha. Police rok joto samung case rok akorok swnamwi paikha bini mungwi. Dorba nogo bo rohorkha, aboni ulo jail custody o bo haino tabuk rohorjak o borok thutai bwtharnai Rahul Mojumdar no. Patimungni 72 ghonta police tai dorba nogono katimani ulobo aroni Rahul Mojumdar ni mungwi Puangbari RD block ni tangkra rokni bwkhaktwi kaisabo yapri naharmani nukjakliya. Haikhe aboni uklogo twma thwngmung thwnglai tong, aboni uklogo tai tamo kok tong, abono tabuk sara sai rangmarini swngmung wngwi kasai tongkha lukurokni bwkhao tai nobar twibaro. আমরা তো একটু একটা কল পাইছি, জর্জরি নাকি একটা বাইক অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। জর্জরি এলাকায়? হ্যাঁ, জর্জরি এলাকাতে। তো বাইকে নাকি বাইসাইকেলের বাড়ি দিছে, এমনই আমার কাছে ফোন করছে, আমরা গেছি, সঙ্গে সঙ্গে খবর পেয়ে সেটা আমরা গেছি, যাই সেটা পেশেন্ট হসপিটালে ভর্তি করেছি। বাইকের সাথে বাইসাইকেলের? বাইসাইকেল, বাইকের সাথে বাইসাইকেল। আপনারা যারাই আনছেন, উনি কি বাইসাইকেলে ছিলেন? উনি বাইসাইকেলে ছিলেন। গিয়া কি পাইছেন ওখানে? গিয়ে সেটা রাস্তার সাইডে আসলে শুয়ে আসলো, আরো পেশেন্ট ইয়ে আসলো, লোক আসলো, লোকগুলা কইছে এখানে রুগী। তা আমরা রুগী অটোমেটিক আসলে হসপিটালে এনে রেস্কিউ করে দিয়ে দিছি। আর বাইক চালকরে পাইছেন? না, বাইক চালকরে পাইছি না, বাইকও পাইছি না। বাইকও পাইছেন না? না, বাইকও পাইছি না। এটা মানে কেমনে বুঝছেন যে বাইসাইকেলের বাইকে বাড়ি দিছে তাইলে? পাবলিক কইছে, পাবলিক। ও, এখানে আরো পাবলিক আসলে, পাবলিক কইছে যে আসলে বাইকে বাইসাইকেলের বাড়ি দিছে। তো লোকটা কি, ওনার বাড়ি কোনখানে বা কি নাম? ওনার নাম কি, বাড়ি কোনখানে, এখনো আমরা কিছু ডিটেল দিতে পারছি না। আমরা তো পেশেন্ট পাইছি, নিয়ে আসি তৎক্ষণাৎ তাড়াতাড়ি করে। এখনো আইডেন্টিফাই করতে আইডেন্টিফাই করছি না।